Di tangah tu. Eh. Aduh, eh. Masa nak nyo ka baliak. Duit ku sampai kini. Ramai duit ku. Eh. Oi, sudah. Kalau turun siang. Hah? Ambiak urang, Pak, ambiak, ambiak urang tu. Jan boleh jauah, ambiak dah. Remistel. Tagak sih dengan sawah ni, drop panih ni. Iyo. Rancak ni. Ini jangan di tangan. Iyo, ini gitu. Puncak. Ini tadi kecil. Kini dah tu lah model ini tu. Tahu dah tu dia. Puncak kanan, puncak kanan. Ada ni para bola cari lagi. Dia kadang-kadang lah tabalik dia, setan dia kawannya. Berang situ. Ini ni panjang, tapi Dah, kang. Angang nguang. Siap. Kak, apa dia? Dia ni kak dia. Kade nanu nanti. Siapa yang ajar? Dia. Ini lah bang tadi di pondok ini, bang. Peti kawan. Ada. Ada, ada. Tadi dia. Hah? Kan jauh dari dalam. Dari dia. Ini peti. Siapa nak dua dia lalu nampak? Siapa? Oh, nyan lagi lah masuk dalam. Keluar dari. Keluar dari mana? Harusnya dibuka, apa ni lah. Wah, makan dah. Kan dulu abang ni belah. Di sini belah, buat kiri belah. Panjang kiri. Ya. Ya. Remistel, janiah sampai ka ujuang, remistel. Janiah sampai ka ujuang. Mati lu dia dah.